Narsap iluani minkiuteqarfiliortoqarnissaanik Kommune Kujallermiit pilersaarutigineqartoq akerliuffigalugu Nuummi uumasut ikinngutaanni ilaasortat atsiornernik katersipput. Atsiornerillu Kommune Kujallermut ippassaq ingerlateqqinneqarput. Når jeg begynder at operere på en minkfarm. Minkiuteqarfimmik ingerlatsilerutta allisariarlugit amii nioqqutigineqarnissaat siunertaavoq. Tamannalu kalaallit ulluni makkunani naleqartitaanut akerliuvoq. Uummannami akunnittarfiliorniartut pillugit aamma nutaarsiassiissaagut. Pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Siullermilli politikkikkut ulluni makkunani pisunik aallarniuteqassaagut. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatiginninniarnerit ulloq manna tikillugu suli ingerlapput. Partiit tamarmik Siumumit kaffisoqatigineqareersimalerput. Isumaqatiginninniarnerit sumut killinnersut paasiniarparput. Partiit torsuussaata matua ammartoq matusoq. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatiginninniarneq sumut killinnersoq tusarusullugu Qanoruumiit alapernaaserpugut. Tassa oqaloqatigiinnikuuvugut sapaatip akunnerata siuliani. Taava massakkumut suli utaqqivugut qanoq ingerlariaqqinnissatsinnik. Ilisimatinneqartussaassaagut qularnanngilaq, taannalu utaqqivarput. Ullaap tungaani Siumut siulersuisui ataatsimiipput. Isumaqatiginninniarnerit nalunaaqutaq ataatsimut aallarteqqissasut tusarparput. Siumulli siulittaasua Kim Kielsen ulloqeqqariartornerani partiit torsuussaata aappaanukarpoq, tassani Partii Naleqqap Demokraatillu torsuussaaniilluni. Kimmi, aperilaasisi. Ataatsimut aallarteqqilersissut tusaava, qanoq ingerlava isumaqatiginninniarnerit? Tassa ingerlapput. Qaqugu torsuutigipajaarpisi? Takissuarput. Maannamut qanoq ingerlappat? Ingerlalluarput. Arlaannik aalajangersimasumik nuannarisaqarneruit? Naagga. Tamarmik assigiimmik periarfissippugut. Partii Naleqqamit naalakkersuisooqatigiinnissamik neriuuteqarput. Soorunami neriulluakkutta nukissaqarnavianngilagut, oqaloqatigiinnippugut, kisianni oqarsinnaanngilanga ilumut naalakkersuisooqatigiinneq angussanerippoq. Demokraatit naalakkersuisooqataalissagunik akileraartarnermut oqilisaanissaq kiisalu suliffeqarfiit akileraarutaasa appartinnissaat piumasaqaatigissallugu qinersinerup unnuaani oqareerput. Atassut ualimu marlunut Siumut ataatsimeeqatigaa. Suleqatigiissitsisut aamma ualimut aggersarneqarlutik oqarput. Partii Naleqqamiit suut piumasaqaatiginerlugit oqaatigiumanngilaat. Utaqqinerliuna taanna kisimi. Tassa utaqqivugut, politikki taamaappoq. Aap, politikki utaqqineruvoq. Uagullu aamma isumaqatiginninniarnerit suli utaqqiuarsinnarpagut. Narsap iluani minkiuteqarfiliortoqarnissaanik Kommune Kujallermiit pilersaarusiorneqaleruttortoq akerliuffigalugu Nuummi uumasut ikinngutaanni ilaasortat atsiornernik katersipput. Qarasaasiakkut atsiornerit 560 Kommune Kujallermut ippassaq ingerlateqqinneqarput. Nuummi uumasut ikinngutaanni ilaasortaq Inunnguaq Christiansen minkiuteqarfiliortoqarnissaanik pilersaarut akerliuffigalugu atsiornernik katersinermik aaqqissuivoq. Minkiuteqarfiliortoqarpat tamanna nunatta puisit amiinik nunanut allanut tunisaqarneranut innarliisinnaasoq taanna isumaqarpoq. Det kommer til at påvirke vores sælskindseksport. Puisit amiinik nunanut allanut tuniniaaneq eqqorneqassaaq. Minkit amiinik nioqqutissiorneq uumasunik naalliutsitsinertut isigineqarluni nunarsuarmi akerlilersorneqaleraluttuinnarmat nunatsinni puisit amiinik nioqqutissiorfiusumi tulluartuusorineqanngilaq. Når jeg begynder at operere på en minkfarm. Minkiuteqarfimmik ingerlatsilerutta allisariarlugit amii nioqqutigineqarnissaat siunertaavoq. Tamannalu kalaallit ulluni makkunani naleqartitaanut akerliuvoq. Nunani allani minkit amiinik nioqqutissiorfinnik matussisoqallattaalernera minkiuteqarfiliornissamut akerliusut aamma maluginiarsimavaat. Taamaammat minkiuteqarfeqarneq inuussutissarsiutaasinnaasutut upperinngilaat. Den køber jeg altså ikke, fordi for eksempel en Tamanna upperinngilarput, assersuutigalugumi Norgemi minkiuteqarfeqarneq atorunnaariartorpoq 2025-milu minkiuteqarfeqarunnaarsimassalluni. Narsami minkiuteqarfiliortoqarneratigut nunat tappuisit amiinik nunanut allanut nioqquteqartarneranut sunniuteqassasoq Kommune Kujallermi politikerit ilimaginngilaat. Takorlooruminaatipparput taamatut takornartaasinnaanissaa, tassami nunarsuarmi minkit amii annertoorujussuarmik niueritigineqarput. Taamaammat minkiuteqarfiliornissamut akerliusoqarnera ajuusaarutigineqarpoq. Uagut maani Kujataani inuussutissarsiornikkut periarfissaasinnaasut suna tamaasa ujartorpagut, ila inuussutissarsiornikkut inissisimanerput aallaavigalugu. Taamaammat uggornalaarpoq maannakkut taamatut inissisimasoqarnerat. Nunat sanilerisat minkit amiinik nioqqutissiornerat Kommune Kujallermiit aamma qissimigaarneqarsimavoq. Nunani allani, soorlu Islandimi aamma annertoorujussuarmik, Canadamilu annertoorujussuarmik minkinik uumasuuteqarlutik nioqquteqaateqarnerit ingerlanneqarput. Tamakkulu aamma ajornartorsiutaaneranni malunnartoqarneq ajortumik nalunngilarput. Aamma nioqqutaaneq allanut sunniuteqangaarneq ajortumik nalunngilarput. Taamaakkaluartoq minkiuteqarfiliornissamut akerliusut isumaat allanngunngilaq. Det er vigtigt, at vi bevarer de grønlandske værdier. Og Kalaallit naleqartitaasa attattuarnissaat pingaaruteqarpoq, nunarsuarmioqatigiillu pitsaasumik isiginninnerat attatiinnartariaqarpoq. Minkiaqqat inuunerat tamaat mattussimaneqarneranninngaanniit inuussutissarsiutinik allanik periarfissanik peqarpoq. Taamaammat minkiuteqarfik piviusunngussanngitsoq akerliusut neriuutigaat. Vi håber på, at minkfarmen ikke kommer igennem. Minkiuteqarfik piviusunngussanngitsoq neriuutigaarput. Kommune Kujallermi Narsamilu allatigut inuussutissarsiutinik ingerlatsisoqarsinnaavoq. Ileqqorissaarnissaq pisariaqarpoq nunatta nunanit allanit isigineqarneranut ajoqutaanngitsumik. Narsami minkiuteqarfiliortoqarnissaa pillugu Kommune Kujallermiit maajip arfineq-pingajuata tungaanut tusarniaasoqarpoq. Akissuteqartut aallaavigalugit kommunalbestyrelsimiit oqaluuserineqaqqittussaavoq. Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit pilersaarummut aamma akerliupput. Danskit naalakkersuisuisa danskit oqaasiinik ilinniarfinni pikkorissartut danskit oqaasiinik ilinniarnerminni akiliisalernissaannut inatsisissatut siunnersuuteqarput. Kalaallillu Danmarkimiittut akeqanngitsumik danskisut ilinniarsinnaanngikkunik inuuniarnermikkut ajornartorsiuteqartut amerleriarnissaat aarlerinaateqartoq Aarhusimi kalaallit illuanni pisortaq isumaqarpoq. Inatsisissatut siunnersuut naapertorlugu danskisut ilinniarnermi immikkoortukkaartuni tamani aallartinneq 2000 koruuneqassaaq. Danskit oqaasiinik ilinniarneq arfinilinnik immikkoortortaqarpoq. Taamaammat 12.000 koruuninik nammineq akiliisoqartalersinnaavoq. Pikkorissartullu akiliisalerpata pikkorissartut atuariartortarnissaat qulakkeerneqassasoq siunnersuuteqartut tunngavilersuipput. Tamannali kalaallinut Danmarkimi najugaqartunut aningaasaqarnikkut unammilligassaqareersuttunut killormorluinnaq sunniuteqarsinnaassasoq Jørgen Holbæk isumaqarpoq. Altså det, som jeg synes, der er uheldigt, det er jo, at man Taamaaliornikkut kalaallit savalimmiormiullu danskisut innuttaassuseqarlutik nunami allamiutut inissinneqarnerat tulluanngilaq. Tamannalu inuiaqatigiinni ajattugagaluttuinnarnissaannik isumaqanngassinnaavoq. Aningaasammi taakku qanoq pissarsiarisinnaassaneraat takujuminaatsippara. Aningaasaateqarpallaanngitsuunerusummi pikkorissartartuupput. Inatsisissatut siunnersuut akuerineqassagaluaruni juulip aallaqqaataani atuutilissaaq, tamannalu Danmarkimi pisortat suliffeqarfiinut ukiuni sisamani 489 million koruuninik sipaaruteqarfiussasoq inatsisissatut siunnersuummi allaqqavoq. Danmarkimi statsministerip Lars Løkke Rasmussenip ministerit pingasut nutaat dronningimeereerluni Amalienborgimi illussaarsuup saavani ilisaritippai. Tommy Ahlers ilinniartitaanermut ilisimatusarnermullu ministerinngorpoq. Taassuma Søren Pind Venstremeersoq ministeritut taarserpaa. Søren Pindip politikkimit tunuarluni ippassaq nalunaarutigaa. Eva Kjer Hansen aalisarnermut naligiissitaanermut nunanillu avannarlernik suleqateqarnermut ministerinngorpoq Karen Ellemann ministeritut tunuartoq taarserlugu. Taassuma aqqaluaa Jakob Ellemann-Jensen avatangiisinut inuussutissanullu ministerinngorpoq. Partiiqataami Esben Lunde Larsen ministeritut ippassaq aamma tunuarniuteqarpoq. Danskit illersornissamut qullersaqarfiat ukiuni 1960-imiit 1963-imut Camp Centurymi isertortumik sulititaqarsimavoq. DR-ip raatiukkut P1-ikkut piviusulersaarutaani nutaami tamanna saqqummiunneqarpoq. Erik Jørgen Jensen Danmarkip USA-p sermersuup iluani sakkutooqarfianut Camp Centurymut isertortumik aallartitaraa. Pisunik nakkutilliinissamik pissutsillu pillugit nalunaaruteqartarnissamik illersornissamut qullersaqarfiup isertortumik paasiniaasartuini tassa naalisarlugu FI-miit suliakkerneqarluni. Erik Jørgen Jensenip Camp Centurymiinnermini ullorsiutaani atuarneqarsinnaavoq atomimik nukissiorfik Camp Centurymiittoq FI-miit ernumanartoqartinneqartoq. Amerikamiullu Lockboxi Camp Centurymeersut naapertorlugit qinngornernik ulorianartunik aniatitsinerup qummut killiliussaq ataateqqanerarpaat. Erik Jørgen Jensen maanna sooq sassarnerminik aperineqarami akivoq Camp Centurymi pissutsit pillugit suli eqqaamannittuniit kingulissanut paasititsinissaq pingaartinnini pissutigalugu sassarluni. Assammik arsarluni Amerikap nunavittaani Nuummi juunimi pissartanngorniuttoqarnissaanut Tele-Post aningaasaliisuuniarluni nalunaaruteqarpoq. Tele-Post unammisaqattaarnerni ullunik qulinik sivisussuseqartuni Inussivimmi unammiffiusussami isiginnaarianut unammisartunullu akeqanngitsumik internetteqartitsiniarpoq. Tele-Postillu aamma Pan Amimi unamminerit internettikkut aallakaatinneqarsinnaanngorlugit internettimik atugassaqartitsissaaq. Pan Amerikami pissartanngorniunnerit nunani allani aamma takutinneqartassapput, tassa nunani Amerika Kujallermi aammalu Amerika Avannarlermi. Suliniummi aqutsisoq Poul Petersen qujamasulluni ima oqarpoq: Uani Tele-Postip tapersersuinera attaveqaatissanik pisariaqartitsinerput tapersermagu assut qujamasuutigivarput. Kujataani sikorsuit nunamut tulaqqavallaarunnaarmata imaatigut ilaasunik angallassiniarneq ajornartorsiutaavallaarunnaalerunnarpoq. Kujataani sikorsuaqarnera imaatigut ilaasunik angallassiniarnermut qaammatip ataatsip missaani unittooqqatitsereerluni aallarteqqinniarsarilerpoq. Ilaatigut Qaqortumiit Narsamut Narsarsuarmullu aqqut matoqqagaluarmat Taaka 37 piffissami sivitsortumi Qaqortumi uninngaannalersimagaluartut ilaasunik angallassillutik aallarteqqipput. Sikorsuit upernaaq maanna ilaasunik angallassiniarnermut ajornartorsiortitsivallaarunnaassasut Disko Line A/S-imeersut neriuutigaat. Taaka misilippagu Qaqortoq Narsarsuullu akornanni ajorpasinngillat ullumikkut. Sapaatip akunnera kingullerlu aallartipparput, taava Taaka massakkut ullumikkut misilippaat. Avataatungaa sikoqartorujussuartut isikkoqannginnamik Nanortallip tungaanut soorlu pitsaanngortoq. Armeniami illoqarfiit pingaarnersaanni Yerevanimi innuttaasut takorliussutsimik takutitsipput. Taamaaliorput illuatungiliuttut siuttuata Nikol Pashinyanip kaammattuineratigut. Pashinyanimi nunami ministeriuninngornissaa Inatsisartut itigartitsissutigaat, tamannalu innuttaasut akerliuffigaat. Никола Пашиняна обязательно выберут. Nikol Pashinyan ministerinngortariaqarpoq, innuttaasut taama piumasaqarput. Armeniap sapaatip akunnerini arlalinni ministeriuneqanngilaq, præsidentiusimasoq Serzh Sargsyan ministeriuninngortinneqaraluarpoq, akerliussutsimilli takutitsisoqaqattaarneratigut aamma tunuartinneqarluni. Это народный протест, и уже выборы. Pisariaqalissappat sorsussaagut, sorsulereerpugummi. Allamik aqqutissaqanngilagut, sorsuttoqarnissaalu akuerinngikkunikku iliuuseqartariaqaraluarput, nangartarneqanngillammi. و مردم را به خارج از خانه‌ها کشاند. Iranip kujasissortaani nuna Richterip uuttuutaa malillugu 5,2-mut uuttuuneqartumik sajummat inuit ikinnerpaamik 76 aqqunartiterput. Illoqarfik Sisakt 10.000-inik innuttaasoqartoq eqqugaanerpaasunut ilaavoq, assilisanilu takusinnaavarput illut quppaatitersimasut. Iranimi nuna ullut tamarluinnangajaasa sajuttarpoq. Nuna kingullermik 7,2-mut uuttuuneqartumik novembarimi sajummat 600-nik ikinnerunngitsut ajunaarput. Ajornerpaarli 2003-mi pivoq. Nunap sajunnerani illoqarfimmi Bamimi inuit 26.000-it taamani ajunaaramik. Egyptenip ilaani sioqqani kanorersuarpoq. Assilisani ukunani illoqarfimmi Aswanimi assilineqarsimasuni suna tamarmi ersittueruteqattaartoq takusinnaavarput. Tamatumalu kingunerisaanik aqqusernit matuneqartariaqarsimapput. Egyptenip kujataata tungaa sioqqanik anorersuarnermik eqqugaaneruvoq. Sisamanngornerullu tungaanut silap unerisimannginnissaa silasiortut ilimasaarutigaat. Taavalu takornarialerinermut saassaagut. Uummannami takornarialerisup Uummannaq Fjordtursip akunnittarfimmik ammaanissani pilersaarutigaa. Takornariat tikittullu allat taamaasillutik illoqarfimmi akunnittarfeqanngitsumi pitsaanerusumik periarfissinneqassasut takornarialerisoq Bodil Mikaelsen oqarpoq. Akunnittarfiilli qaqugu piviusunngortinneqassanersoq suli nalunarpoq. Tassami atuartut angerlarsimaffiat siornatigut akunnittarfiusimasoq pisiarisinnaanngikkunikku pisiarisinnaagunikku akunnittarfinngortinniarpaat. Taamaassinnaanngippallu akunnittarfimmik nutaarluinnarmik illoqarfiup qiterpiaani sanaartorniarput. Illoqarfillu akunnittarfeqalerpat Uummannami takornariaqarneq siuariartortinneqarsinnaasoq takornarialerisut isumaqarput. Amerlasoorpassuit tikikkusuttarput, kisianni aamma ujarlertoqartarpoq assorujussuaq hotelimik imaluunniit vandrehjemimik. Angalaneq ilaa akisoorujorujussuugami ingammik nunani allaninngaanniit, ungasittuminngaanniit. Taava tikikkaangamik amerlasuut soorlu qasuersaarusuttarput, soorlu hotelerpalaartumi qasuersaarlutik sullinneqarlutik. Uummannami akunnittarfimmi ulloq unnuarlu kiffartuussisarnissamik taamatullu saniatigut neriniartarfeqarnissaq siunniunneqarpoq. Tamakkuupput Qanoruumi ullumikkut takutissinnaasagut eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat KNR.gl-ikkut aamma atuarneqarsinnaammata. Aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.